Tabuk iko siari pura kelajak ta funga siri bla. Taka ngoro rokok jak do rokok tutui kok saitong ge tamni norok rokok tutui kok saitong kana nei wansong mano ge phung ba tabuk phung kaham ge phung ni tabuk saita bisangkha tang no sisa drop ta ang to tini oro si je fataros thung ge ba o jaga je char tangja ge thuna musongo je tok khorang rok khnai dong nale je tok khorang khna to tok sisai ma thaka kele tok rok sorksa pungo toblu pungo tok thu pungo khai ge orwang phung rogo thunani hning ang mono tangmani to jaga je gairing tang tong ke gairing paisugya ko ge paisugya pano oro ke tini na first time tini na puila thuit pa kya rwang saisung no ge tabuk tu ke pham basa khona sakhe phunga je siri pura andra gundra sing tong ke ba ke pham basa khona haise ang simnu sekang basa khana tini ganoro yang ani kalu songo thujak oro ani menu bai kalu thujak khiring bai kaluan bai khiring thujak khiring ke ani aming ni mung ge borok je thumani je horni sim thumani yang musuk phaipano se borok rwsrige je thuka angge thampui warjang nang ke gunda rok amrok o gunda tongmala tujak mongno chumna ni tumani ke phiniri khatang thampura warjagan hna haike ei khiring basa khana aram nang kha phataro thuwa tung da khiring ei khiring iga kalu kha yang gunda sungjak thuitong ho tugade ko sida tok ni khorang mamang na sida tok pap bolong human thang tong yang asaka tok kun jaga ahake pungya nasa anor bulai pung tok bolong bula yamun tok khorang ang khana unyo rokoi tongra kha gan khana unai ta khana tok jaga nang oro kento garing liang sunamo paisue ko goro ko thutrung na hninta ko yang ko basa ko ani kalu song garo kombol tukha kamo bojang nai tukha garo kobong tongo aro ta kobong ke thuka tung khe na ekdom bindas ke oi nukhung tur je ko ke nukhung nai gena ta bufuro ko pai ke nukhung to nai santha ke ang abo haike na aram nang ko ke jefur watui ke bezalta nukhung rok kri ke saya ke tabuk su jorang ke ekdom aram o season ba watui to jefur phayo ke apro to tongi mi ang ke bono to bor tongna ba purna jefur watui kri ke emti ke ang thuna ro khmei ba res khai asungna ni ba jesmana borok phai ke asungna ni haira hunai tangmani ta i korono tini ang thumani ta e je thui basa purun chumi tok khorang kana mane yang wasulok tongla ke yang segun rok watui jora ba blai rok bang thangka ke satung ni jora ke sakolomui thango aram nango tese kagana kusaka ane kalu bai menu no sosai nyengena ei menu thuitong ko thude mayo ani menu ke yang kalui ko gunda sengi rogana thulaga totebo tam kha kolom ma jora phano judi phataro thugang keta pura tamna kusangu ma pura kusangmani jora haino je sung masing jora hinya diba pura masing jora haino ma tongo goyang ta kono komol yakong ruine tai almost sungna mu sungui tongwa thanda dong lasa ke kesang le sungkhang ke teh pungo pura kesang mo jora hai ma tong siari bo doi phaijang gangka tasing tebo kisa andra gundra ang phatsa bacha fruta aprutebo mane pura hai tam kesang mo jora hai se ni mangka mane amti rokhe waise bona phata roko bo thuje gola ta mu kesang mo jora hai se ta phono kolamo jora roko point nei ang ma onso kata siari rok klaijang gangke ekdom tamna yang o je
kesang mo jora siari kle di ba dubui khlainai hingke thui sisa drobo hingke no tamo hingke gan khnai paigera khang pa tiang tok khorang bai ang to tam hnai phungai ke gan sikang khnai paigena hne ang miano wansukjak gula gan khnai paigera khang hingke thong to ma tonga hingke musungna tak to thui sisai bachaka hingke norok bai bo kok saka kebo bai kok sana kering ke phungai je siri norok bai kok saka ge aram nangka tok khorang rok khanawi nai abon ta ni je sanamu chungmani tok khorang jor tei khang pura favorite nangjago pura ang nangkukjak sugo tok khorang no kang khana tokjago ge kebo kha keje jengjago ang khe ampi ang khana tokjago ge phungai je siri ba hingke ang je phungai kok sanamu chungmani je ang tabuk je mind fresh je tongthogoi nai ang je norok no ang kok sanamu chungmani ba ang sanamu chungmani ge kok sabai ke tabuk to ge tinin bage amsung nang sitong.